setšhaba sa eso ke ile ka etsapolelo bekeng e e fetileng mo o teng ke neng bua le setšhaba sa basotho ka kakagetso ka sewo sa lefulena le sa tswa itshama boga lefatsheng le e bitswang corona virus s kapa covid-19 ga o te ya te yo ore lefulena le ntse le ja setsi ke bua le lona na ya boelani le gona e seyanngwe ke le fulena ka dipalo tse tamela makgolong a gobedi ha jale ka lebaka leo ke lakatsa go beya setšaba leseding ka diqeto tseo le kgotla matona le dingkileng tulong ya lona thapameng ya letsatsi la kajeno tse e reretseng go sireletsa setšhaba sa ba basotho lefung fulena le atang se sekgatlha se tshosa diqeto tsa mmuso ke tse e latelang ya pele lekgotle la matono le ntse qeto ya go beelela ka thoko tšhelete e e reretsweng go thibela e ka seta leo tswansha le o lwantsha lefulena ka ditsela tsotlhe ya bobedi o thibela le o laola metsamao ya setšhaba gotle ka arana ya lesoto o tloga ka kgitlha 2elve midnight yala mashume wa bidiametsui robon 29 tla kubela ho isa hola mashume wa bidiamu dzumo mesa a 2020 ba tuboze ba ke ke ba dumella ho tsoa ka ga dibakatse ba pelang ho tsoa ya boga ho tla dumellwa fela ditsebeletso tsa bohlokwa tsa sechaba ho tswela pele ka tsebetso cena ke tse latelang ditsebeletsotso tsa bophelo ditsebeletsotso tsa tsigeletsotso ditsebeletsotso tsa bohlokwa tsa dibanka ditsebeletsotso tsa mabankela tekiso ya dijo supermarkets and grocery shops mabankela tekiso ya mriyana le ditlhare pharmacies and medical stores bahlanga ba sechaba ba ba amise ba phetame se bitsi retail and office ntsa moso ba tlatswa la pele ga tse beso ditsebelelo tsa phepo ya medzi matla le mafura mafura ke bolela petrol ditla ne di tswela pele o kenyeletswe le ditsebelelo tse gtheileng tsa teng ba toutse ba laelwa hodula mahai lo tsa maafela ba ba lokela opheta mabaka a buhlokwa a ka ngo ya ditsebeletso tsa bophelo le go ka dijo le thipa buhlokwa ya ka tlhu ya bu sano ri pitso le dikopano tso hletsa sechaba di thibetswe ntlefera di tsebeletso tsa mapato ditsebeletso ntsena batho ba lokela opheta palo ya mashume ya mahlahano Tsebelejong ka ngwe ho na di tsebelejong tse jwaalo me kgwa le me thati ya ho thibela covid 19 ini elokela ho latelwa le ho hlomphuwa ka dinako tsohle mavapa o tshea tshireletso le polokego alaelo hang hang ho kenya tsebetso me hato e regetseng ho thibela lefulena ka ho laola metsamo e sa lokele hang ya sechaba ndlabu supa maf mefuda yohle ya buithabiso dipapa di le witapolo yemishwe hang hang ehlasa mam batho ba ghaotse honka maeto a sa tlokagalen wo ya ka ntle honaha ho kenyeletswe le ba hibalesotho ba sebedzi ba matloa di na tsea neng le setswalle le lesotho le meghatlo ya machaba ka ufela batho bao ba wela tlasa tayoina batho botlhe ba ka ntle ona ya lesotho ka maetos kapa ka mabaka a mang ba dula dibakeng tseo ba leng go tsona ha jwale ntle fela le ba tsamaisang tepa le ditshebeletso tsa bohlokwa tse ka ntsa bophelo jot thepa le bohlokwa ba ka malapeng baphalatsi ba di baphatlalatsi ba ditsi tsa bophatlalatsi ba tla fumanwa ba tla fumanwa di baphalalatsi le ditsi tsa baphatlalatsi tse tla fumanwa di kgelosa le o tshosa sechaba ka ho bua dipuo tse sentsa nete ka lefula covid 19 ba tla nkela dikhato tsa molao ka paona ho kwalwa wa setsi se joa ngarile shume mo ho ka etalang hore ta se helo ya bophelo e beteng e e amana le lefula covid 19 mushota ipapisa le o sebetsa ka melawana ya moghatlo wa lefatshi wa bophelo well health organisation kamola wana ho public health order 1970 ke bileza oa ba ya dabele ba o re tshwangantsane pusho le bona go tlamagana le go bacs ngatana nngwe kgatlhanong le lefulena le yona go sebeletsa go sireletsa setšhaba le go ba pelotlhomoi go sone ka ona ke ya lemema botlhe baetapele ba na ya lesoto ka mekgatlhelo etlho ya lona go bantswe le ngwe lwantsha kgodumodumena e re amaetseng le lefatshe lotlhe e ban se bete baetapele baka go bopa bonngwe gari na go tsohlhe e le hona mo katle go le tlhloya gona dikatla ganteng modimo bo lokela sotho le basotho khotsopula nala